ar ailin. Céim a hain. Clé agus jazz. Chuirdachas chlé os de chóir. Agus léim. Chuirdachas jas os de chóir. Agus léim. Féach urtsa. Orwan ella. Chuirdachas clé os de chóir. Agus léim. Chuirdachas jas os de chóir. Agus léim. Céim a dó. Lámh síos. Chuir de lámh síos ar an urlóir. Agus sús. Chuir de lámh síos ar an urlóir. Agus sús. Orwan ella. Chuir de lámh síos ar an urlóir. Agus sús. Chuir de lámh síos ar an urlóir. Agus sús. Tá tú iad a bhris rinceoir ceart.